I pray for you. Je prie pour vous. That God gives you enough grace Que Dieu vous donne assez de to be grâce. able to hear His voice. D'être capable d'entendre No sa matter voix. how far it touches your pride, Peu importe comment cela touche votre orgueil. receive grace Recevez la grâce. to hear and obey. D'entendre et d'obéir. I say no matter how far it touches your pride, Je dis peu importe comment cela touche votre orgueil. receive grace Recevez la grâce. to hear D'entendre and obey. et obéir. Receive grace Recevez la grâce. to hear God's voice D'entendre la voix de Dieu and obey. et obéir. I decree it in your life. Je décrète dans I votre decree vie. it in your life. Je décrète dans I votre vie. decree it in your life. Je décrète dans I votre vie. decree it in your life. Je décrète dans In votre the vie. mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Every spirit of Pharaoh Tout esprit de Pharaon in you, en vous, I pray that it will leave you in Jesus' name. prie que cela vous quitte au nom de Jésus. Every Pharaoh spirit Tout esprit de Pharaon that will cause you to disobey God's voice, qui vous amène à désobéir la voix de Dieu, may it leave you in the name of Jesus Christ. que cela vous laisse au nom de Jésus. Pharaoh spirit, come out! Esprit de Pharaon sort. Pharaoh spirit, come out! Pharaoh spirit, come out! Pharaoh spirit, come out! In the mighty name of Jesus Christ. It's coming out. It's coming out. Ça sort. It's a declaration. C'est une déclaration. Whether you manifest or not, it's coming out. Que vous manifestez ou pas, ça sort. Father, I pray for your people. Père, je prie pour ton peuple. Give them grace Donne-leur la to grâce hear your voice and obey. d'écouter ta voix et d'obéir. No matter how far it touches your pride, Peu importe comment cela touche leur orgueil. hear the voice of God and obey. Écoute la voix de Dieu. Hear the voice of God and obey. Écoute la voix de Dieu. Hear the voice of God and obey. Receive grace of obedience. Receive grace of obedience. Receive grace of obedience. In the mighty name of Jesus Christ. Every Pharaoh spirit Tout esprit de Pharaon that will cause disobedience, qui cause la désobéissance, I command it to come out. je leur donne de sortir. I command it to come out. Say you Pharaoh spirit. In my heart, I reject you. Say you Pharaoh spirit. Spirit of pride. Spirit of argument. Spirit of anger. I reject you. Say you Pharaoh spirit. Come out. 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 In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. That's it coming out. Not that God is not talking, He's talking. Parce que Dieu ne vous parle pas, il parle. You are hearing it. Vous l'écoutez, The Pharaoh spirit inside mais l'esprit de Pharaon is à causing you not l'intérieur to obey. vous amène à ne pas obéir. Say any spirit of pride Si tout esprit d'orgueil in my life, dans ma vie, spirit of anger, esprit de spirit of colère, argument esprit in my heart, dans ma vie, say come out, sort, come out, come out, come out, come out, come out, come out, in the name of Jesus Christ. I command that Pharaoh spirit j'ordonne à cet esprit de Pharaon to leave you right now. de vous quitter. In the mighty name of Jesus Christ. I command that Pharaoh spirit J'ordonne à cet esprit de Pharaon to leave you now. de vous quitter. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Say thank you, Lord. Dis merci Seigneur.
Jesus. Dis merci Jésus. Say thank you, Father, Dis merci Père for loving me this way. de m'avoir aimé. Say thank you, Jesus. Dis merci Jésus. Thank you, Father, Dis merci for Père loving me this way. de m'avoir aimé de cette manière.